sutgan arawng sadang gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai. Anhte Chyum laika hta mu lu ai. Karai Kasang gaw yawng hpe shagrau shatsaw lu ai wa rai nga. ABC online manap hprim hpram mungga kaw na kalang bai hkap tau la ga ai. Karai Kasang a mungga hta anhte jawm n-gun la sa wa ga. Dai hpawt manap anhte jawm n-gun la na mungga ga baw hpe e, Karai jaw ai sut wunli ngu nna ga baw dat ai hku re. Dai ni anhte myu mungdan hpe gaw gap na masing kata kaw anhte sut su ai hte mung, mungdan hpe gaw gap ra ai lam anhte masing hta lawm nga ai. Dai majaw, ndai sut wunli hte seng nna mung anhte jawm n-gun la sa wa ga. Anhte sut hte seng nna anhte a hkam sha ai lam law law re i, sut lu nga mai ai lam hpe e, n-ga mi hku nna i, myit yu shut ai, ningmu kaja n lu jaw ai ni mung nga ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Nkau mi mung, sut hte seng nna i, jai lang ai lam hta shut shai ai lam ni mung anhte nga na re i, rai tim anhte Karai Kasang a mungga hta e, ndai Karai Kasang jai lang hkrum ai, i, sut su ai mayam ni mung nga ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang jaw ai sut wunli ngu ai ga baw hte tsun mat wa mayu ai hku re i. Shawng nnan, 1 Hkawhkam Labau daw kaba 29 kaji 12 hpe hti mayu ai. Sutgan hte arawng sadang, nang kaw na rai nga nna, nang gaw yawng mayawng a ntsa e up nga ndai. Na a lata hta ahkang aya hte n-gun atsam rawng nga ai. Nang gaw na a lata hte shagrau shatsaw lu nna, yawng mayawng hpe n-gun lagaw jaw lu nga ndai. Sutgan arawng sadang gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai. Anhte Chyum laika hta mu lu ai. Karai Kasang gaw yawng hpe shagrau shatsaw lu ai wa rai nga. Karai Kasang jai lang ai shi a sape ni, i, shi a mayam ni hpe yu ai shaloi mung, i, ndai lam ni rawng nga, i, shi jaw ai arawng sadang, shi sharawt shatsaw ai lam ni hpe anhte mu mada lu nga ai. Ningpawt Ninghpang daw kaba 13 kaji 2 hta e yu ai shaloi, Abraham chyawm gaw yam nga sut mung, aja gumhpraw sut mung ja ja lu su nga ai. Abraham, Karai Kasang lata la ai wa, i, Karai Kasang a mayam wa re, i, manu mana lu su ai, i, ja gumhpraw, i, yam nga, i, lu su ai wa re. Karai Kasang hpe hkrit hkungga let, Karai Kasang a ga madat ai, Karai Kasang hpang hkan nang ai wa re, i. Ningpawt Ninghpang daw kaba 30, kaji 42 hta, 43 du hkra yu ai shaloi, Yaku gaw ja ja rawt wa ai rai nna, sagu bainam hpung, numsha yam, lasha yam hte gawla-uk lawze re ai law law wa lu wa ai. Yaku, Karai Kasang sharawt shatsaw ai shaloi gaw manu mana i lu su ai hte i, Karai Kasang a man hta e, i, Karai Kasang sharawt hkrum ai wa re hpe mu lu ai, i. Dai majaw Karai Kasang sharawt ai, jai lang ai, sut su ai ni, chyum mungga hta anhte law law mu lu ai, i. Hkawhkam Shawlumon, i, shi hpe gaw, shi hte shingdaw na pyi n nga hkra, i, lu su ai lam, chyum mungga hta mu lu ai, i. Ndai Karai Kasang a man hta, i, shi a mu bungli hpe, i, shi sharawt shatsaw let jai lang ai ni, i, lu su ai ni grai lawm nga, i, Karai Kasang a sharawt shatsaw hkrum ai ni gaw, i, n-gun atsam hte mung daw jau nga ai, i, dai hpe tsun mayu ai ga re, i, dai ni anhte Karai Kasang a sape tai ai hpe, i, grai grit nem let sha mai tai ai hku mung, anhte n hkam la mai nga, i, chyum mungga hta dai hku n rai nga, i, n-gun atsam hte daw jau ra ai lam ni mung, i, nga ai zawn, i, Karai Kasang e sharawt shatsaw nna, i, jai lang ai lam hpe mung anhte mu lu ai, i. Luka laika, daw kaba 8, kaji 3 hpe yu ai shaloi, kaning nga ka da i nga yang, Herod a kunhting wa, Kuhta a madu jan, Yohana, Susana hte kaga law law wa, tinang a lu su ai hte shanhte hpe galaw daw let, hkan nang ma ai. Karai Kasang a mungdan galu kaba hkra, Karai Kasang a sape ni, Hkristu a sape ni, tinang lu su ai hte galaw daw nna hkan nang ai. Karai Kasang gaw sahti lu su ai ni hpe mung, shi a sape shatai la nga, sharawt nga. Dai majaw, sut wunli ngu ai mung, Karai Kasang a mungdan daw jau na matu ahkaw ahkang chyeju langai mi rai nga, dai hpe chye na shagun mayu ai. Dai ni anhte sut lu nga mai hkra, sut wunli hpring hkra, sut hpaga yumga rawt jat hkra, anhte shakut ra ai. Karai Kasang gaw sharawt shatsaw lu ai wa re ai zawn, shi nan mung ndai Karai Kasang jai lang ai lam hta sut su ai mayam ni law law lawm nga ai hpe anhte mu lu ai hku re. Luka laika daw kaba 19 kaji 8 hta yu ai shaloi, Zake a lam rawng ai. Zake Madu hte hkrum nna, Madu shi hpe shi nta shang let shat arau sha, Madu shi hte kanawn mazum ai shaloi, shi tsun ai, Madu e, nye a sut rai ka-ang hkup ngai matsan mayan ni hpe garan jaw we ai. Langai ngai hpe mawp sha kau ai rai yang gaw, htam mali ngai bai wa na we ai, ngu nna Madu hpe tsun wu ai. Zake gaw manu mana lu su ai wa rai nga ai. Rai timung, Hkristu hpe shi hkap la ai shaloi, Madu hpe kamsham ai shaloi, shi a myit masin gaw daw jau ai hte, Karai Kasang a myit ra ai hpe hkan ai sape tai wa sai. Dai ni Karai Kasang gaw shi a sut wunli hpe jai lang sai ga rai nga, matsan mayan ni hpe garan jaw na, shi wa kau ai nga yang, htam mali bai jaw na, Karai Kasang gaw ndai sutgan hte mung yawng a ntsa bungli galaw nga, dai ni anhte gaw Karai Kasang lata la ai amyu rai sai hta, Karai Kasang e sharawt shatsaw ai, sut wunli n-gun rawng ai amyu mung anhte tai wa ra ai. Karai Kasang a chyeju gaw ndai sut hpaga yumga hta e mung ahkyak nga ai hpe mu mada lu ai. Karai Kasang jai lang ai shi a mayam ni, manu mana lu su ai ni she rai ai lam hpe mung anhte chyum mungga hta mu lu ai. Dai hku tsun nna, matsan mayan ni hpe n jai lang ai ngu nna tsun mayu ai gaw n rai nga, shi a sape shi lahkawng nga hkan sha taw ni hpe mung shi woi mat wa nna, shi hte rau Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a mungdan gawgap lam hta ayawng arau rai nga. Rai timung, ndai sut wunli ngu ai mung Karai Kasang a jai lang ai wunli re lam hpe mung anhte chye na ra nga ai. Ndai sut su ai lam hpe mung anhte gaw shakut ai, anhte shaja ai, atsam dat ai lam, galaw ra ai lam hpe dai ni mungga hta mu lu ai. Mahte laika daw kaba 27 kaji 57 hta e kaning nga ta nga yang, ya shana du yang, Aramati a mare na Yawsep mying ai sut su ai wa langai mi sa du ai, shi hkum nan Yesu a sape rai nga ai. Ndai Madu Yesu hpe wudang ntsa kaw na shayu la ai wa rai nga i, Aramati mare na Yawsep mying ai sut su ai wa ta i, shi gaw lup shara ni mari da lu ai wa rai nga i, shi gaw sahti ai wa, sut su ai wa re i, Madu a sape re ngu nna shi hkum nan hkam la da ai wa re i. Dai shaloi Madu hpe wudang hta jen da ai, noi da ai, shana daw rai wa sai, kadai mung n sa lit la i. Dai ten hta ndai Yawsep gaw ndai shi a hkyen lajang da ai lup shara hte lu lup hkra i, Madu hpe shayu la ai wa rai nga i, Madu hpe i lit la na matu i, sape wa i, Arimati Yawsep gaw sut su ai wa rai nga ai. Dai ni anhte mung, Garai jaw ai sut wunli ngu ai gaw, Karai Kasang gaw shi a sape ni hpe dingyang sharawt let mung, i, sa wa ai lam hpe anhte mung mada lu ai. I, dai majaw, dai ni anhte amyu sha ni mung, i, sut hpaga yum ga, tam bram ai lam hta, myit nden ja ja hte, i, shakut shaja let Garai jaw ai sut wunli hkam la lu hkra anhte jawm shakut sa wa ga, ngu nna mungga hte ndaram mi n-gun jaw ai hku re, yawng sut wunli hpring nga u ga.